Penasaran sama kalian semua, asuransi itu penting gak sih buat kalian? Kalau buat aku tuh asuransi super penting. Karena aku paling takut kalau misalkan aku kena sakit, aku nggak bisa bayar biaya rumah sakitnya. Kalau misalkan pakai kartu kredit pun aku stres bulan depannya aku harus bayarnya gimana. Jadi aku ikut asuransi itu dengan range harga 500 sampai 1 jutaan. Aku udah bisa dapetin kamar VIP, aku udah bisa dapet santunan sampai MM-an, dan aku udah bisa siapin warisan juga buat anak aku nanti. Kalau amit-amit aku meninggal. Nah, aku langsung dapat kartu ini juga. Ini kartu itu berfungsi buat kalau misalkan masuk rumah sakit aku tinggal tunjukin kartu ini, udah kelar deh. Jadi nggak perlu bayar pakai ATM, kartu kredit, atau cash, cukup pakai satu kartu ini itu semua udah kelar. Jadi menurut kalian tuh asuransi penting nggak sih? Komen di bawah ya, aku penasaran.